Tabo no ni busango ang tokti be alu no mui song phunungnai butike songna ni abang norong no phunungnai norong nai tongdi norok mo ang tabu video no tokti be pulan alu hote rukha paithak jora naina bagui norok bono subscribe kutubu ang khaidi kahamkai norok muphungnai no din brum brum katal video phunuknai asuno ang tao majon tiar khaika tomato rakha koina harkat te pias bai mosorai na harka te rusun gura khaina harka norok nai tongdi tabo an toktui bo ang muno yakhonoi khugui ang tabuk baja khainan bagui bono ang ango rakhaka toktui no kisa kisa rakhagoi majon habina bagui tau baja khaina bagui norok botike kisa kisa rakhak di baja khaipru majon bini bisingo hamnani bagui kahamkai belai thogo tike rakhagoi baja khaike tabo ang toktuya sutui bai moso gura rikha bono mix khainai te som rikha ang kahamkai bono mix khainai tabo ang thok rikha karayo kutung ma pore ang toktui khiton ka baja khaina bagui tabo abono phirok nai baja khaipuru norok bo phirok di phirogoi joto phasingo no baja kachak kachak khai kahampai khaidi joto phasingo no mosorok kahampai nangoi baja kahampai nani tabo an tokti mune ang karikha an tokti kachak kachak ongkha kahampai baja angkha tabo an tokti kachak kachak ongkha tabo ang majon khisoka mosorikha mosono sikang rikha ta pias rikha tagang abono kahamkai kolui mukhun sinai kisa som kisa rikha tabo ang moso guri kisa rinai sutui kisa rikha tabo ang risun bo kisa rikha ro risun risun gura tabo abono kahamkai mix khai kol nai bono kahamkai mukhun sinai tabo an majon monkha tabo tomato rakhak no angoro khiton nai tabo ang bono kahamkai koloi tomato no ba ang mukhuni sinai majon bai baksa no tabo ani alu bo munkha tabo an alu khugui na harka alu khugana pore alu no kahamkai supruna nango ang tabo alu no kahamkai supruka kahamkai suprui ang bono kahamkai mix khaisinai norok bo kahamkai suprudi kahamkai suprui gura khai mix khaidi tabuk ang oro ngoi gura khaina pore ang tui rinai kisa mix khaioi tui rima pore ang kaisa bono kahamkai mix khainai abo ani majon tomato majon bai rimani abo bo munkha ang nukhunai ko munkha kahamkai ni munkha tabo kang alro o alu khugui suprui mix khaijak no ang tabo aro luklai rinai ta kahamkai bono kol nai mix khaioi
tabuk ani mui kutugui kaham ke mixingui munkha aboni pore o ang tok tui rinai tok tui rima pore ang kaisa bono kaham ke kolnai ta ani mui munkha ang gorom riui karinai gorom ribai ang taisa kolnai koloi ang kaham ke mix khaimani pore o ang tabuk bono karinai kholobui.